Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime me ruutvõrratuse lahendamisest. Ruutvõrratuse üldkuju on ax ruut plus b korda x plus c on suurem nullist, aga võib-olla ka märk on väiksem nullist, on suurem võrdne nullist või on väiksem võrdne nullist, nii et märke võib olla siis neli tükki. Ja ruutvõrratuse lahendamine käib niiviisi, et kõigepealt me lahendame vastava ruutvõrrandi, nii et näete, meil on võrratus x ruut miinus 4 on positiivne ja lahendame siis ruutvõrrandi x ruut miinus 4 võrdub nulliga. Selle võrrandi lahendamine raskuse meile tekita, arvu miinus 4 viime teisele poole, x ruut võrdub 4-ga ja sellel võrrandil on loomulikult siis kaks lahendit, miinus 2 ja plus 2. Nüüd märgime need saadud lahendid siis arv teljele ja loomulikult siis õiges järjekorras. Nii et miinus 2 tuleb meil vasakule ja arv plus 2 siis paremale. Ja nüüd skitseerime parabooli. Ja parabooli me skitseerime siis esialgse võrratuse järgi, kuna meil x-i ruudu ees on positiivne arv. Siis loomulikult avaneb parabool ülespoole ja me otsime positiivsust, aga positiivsus on seal, kus parabool on üleval pool x selge. Nii et näete lahendi hulgaks me saame siis kaks reaalarvude piirkonda, miinus lõpmatusest miinus 2-ni, ühend arvust 2 kuni siis lõpmatuseni ja arvud miinus 2 ja plus 2 jäävad loomulikult lahendi hulgast välja, kuna meil on tegemist range võrratusega. Ja võtame siis nüüd teise võrratuse. X-i ruut plus x plus 3 on negatiivne ja teeme täpselt nii nagu eelmise ülesande korral lahendame, et lahendame ruutvõrrandi x-i ruut plus x plus 3 võrdub nulliga. Kindlasti te märkate, et sellel võrrandil lahendeid ei tule. Nii et me saame siin miinus 0,5 plus miinus ruutjuur ja ruutjuur alla tuleb meil negatiivne arv. Nii et tõepoolest meil siis sellel võrrandil reaalarvulised lahendid puuduvad. Ja kuna x-i ruudu ees on positiivne arv, arv 1, siis see tähendab seda, et see parabool avaneb üles poole, kuid ta ei puuduta ega lõika siis x-telge. Nii et parabool asub siis tervikuna x teljest üleval pool ja kuna me otsime negatiivsust ehk piirkonda, kus parabool on x teljest allpool, siis sellist piirkonda me ei märka ja järelikult lahendi hulgaks on tühi hulk. Järgnevalt vaatame kahte ruutvõrratust, kus on tegemist siis mitte rangete võrratustega. Ja neljanda võrratuse puhul märkate, et x-i ruudu ees olev arv on miinus 1. Nüüd kolmandas võrratuses siis kõigepealt jällegi lahendame võrrandi. 2x-i ruutu plus 5x-i miinus 3 võrdub nulliga. Tegemist on siis taandamata ruutvõrrandiga, nii et lahendame siis üldise ruutvõrrandi lahendivalemiga. Ja kuna meil vaba liige on negatiivne, siis on ilm selge, et meil seekord tulevad ka lahendid.
Ruutjuur alla tuleb arv 49 ja ruutjuur sellest on 7. Nii et ruutvõrrandi lahendid on siis miinus 5 liita 7 katud 4 ehk 0,5. Ja teine lahend on miinus 3. Nüüd teeme jällegi joonise. Kanname siis saadud lahendid arvteljele. Parabool avaneb ülespoole. Ja ärme unustame seda, et meil on tegemist nüüd mitte range võrratusega, mis tähendab seda, et arvud 0,5 ja miinus 3 kuuluvad ka siis lahendi hulka. Joon on ülevalpool x telge miinus lõpmatusest miinus 3 ja 0,5 lõpmatusse ning selle ruutfunktsiooni 0 kohad siis kuuluvad ka lahendi hulka, nii et näete, lahendi hulgaks me saame miinus lõpmatusest miinus 3, miinus 3 kaas arvatud ja 0,5 lõpmatusse, 0,5 kaas arvatud ja loomulikult lõpmatus on lahendi hulgast väljas. Neljanda võrratuse lahendamiseks on meil mitu võimalust ja tavaliselt tehakse niiviisi, et selle võrratuse mõlemad pooled korrutame arvuga miinus 1, siis me saame x-i ruudu ette arvu plus 1, miinus 1 korrutamisel loomulikult kõik märgid muutuvad vastupidiseks ja ka võrratuse märk muutub, nii et ärge siis seda unustage, et negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel võrratuse märk muutub vastupidiseks. Ja nüüd me joonise siis teeme juba selle muudetud võrratuse järgi. Nii et lahendame võrrandi. Me võime selle võrrandi ka peast lahendada, aga igaks juhuks teeme siis siin kirjalikult taandatud ruut võrrandi lahendi valemi järgi. Nii et ruutjuur alla tuleb meil 2,25, millest ruutjuur on 1,5, nii et selle tehteme siis, tegime siin ikkagi peast. Liites miinus 0,5 ja 1,5 saam 1 ja teine lahend on siis miinus 2. Märgime lahendid arvteljele. Ja nüüd teeme siis joonise võrratuse x-i ruut plus x minus 2 on suurem võrdne 0 järgi parabool avaneb üles. Kuna tegemist on mitte range võrratusega, siis jällegi arvud miinus 2 ja 1 kuuluvad lahendi hulka. Nii, täpselt samamoodi nagu siis ülesande 3 korral, nii et eelmise ülesande korral näete. Mingit põhimõttelist erinevust ei ole ja kirjutame lahendi hulga. Miinus lõpmatusest miinus 2. Miinus 2 kuulub lahendi hulka. Ühend ühest lõpmatuseni 1 kuulub siis piirkonda ja lõpmatus on jällegi väljas. Ja sellega on see võrratus ka lahendatud. Viies võrratus on veidi teistmoodi kui nüüd eelmised ja näete, me lahendame lausa selle võrratuse neljal erineval juhul. Nii et algul on siis on väiksem nullist, pärast siis väiksem võrdne. Aga alustame ikka täpselt nii nagu eelmiste ülesannete korral, lahendame ruut võrrandi. Ja selle võrrandi lahendid tulevad meil võrdsed. Nii et kuna ruutjuur alla tuleb meil arv 0,
siis me saame 2 liita 0 ja 2 lahutada 0, mis tähendab seda, et meil on tegemist siis ühe kahekordse lahendiga, ehk siis kirjutame, et x1 ja x2 on võrdsed ja nad on võrdsed arvuga 2. Nüüd joonise tegemisel me peame arvestama, et kuna meil on 2 võrdset lahendit, siis sel juhul parabool x-telge ei läbi, aga küll aga puudutab seda ja puudutab just nimelt siis kohal 2. Näetab, kuna nüüd x-i ruudu ei ole positiivne arv, siis parabool avaneb üles poole. Ja me otsime negatiivsust, aga see parabool x-teljest mitte kusagil allapoole ei lähe. Järelikult sellised x-i väärtused puuduvad, mille korral see ruut 3 liige oleks negatiivne. Et lahendi hulk on tühi hulk. Võtame nüüd teise võrratuse, väiksem võrdne, see tähendab lubatakse ka võrdus nulliga. Ja võrdus nulliga on ainult ühe koha peal, nimelt siis kui x-i väärtus on 2. Järelikult lahendi hulk koosnebki ühest arvust, arvust 2. Kõikide muude x-i väärtuste korral on selle ruut 3 liikme väärtus positiivne. Ja nüüd pange tähele, parabool on ülevalpool x-telge kõikide x-i väärtuste korral välja arvatud x võrdub 2-ga. Järelikult me võime siis kirjutada, näete, et lahendi hulk on siis kogu reaalarvute hulk, välja arvatud arv 2. Ja kes soovib kirjutada veidi pikemalt, siis palun väga. Kirjutame siis miinus lõpmatusest kuni 2-ni. Arv 2 on välja arvatud. Ja arvust 2 lõpmatuseni. Ja teeme siin ühe väikese paranduse. Kahest lõpmatuseni. Ja viimane, suurem võrdne nullist. Parabool on ülevalpool x-telge kõikid x-i väärtuste korral peale 2 ja 2 korral on just nimelt võrdus nulliga, järelikult meil sobivad absoluutselt kõik arvud, nii et vastuseks järelikult on siis lahendi hulk on reaalarvude hulk. Ning lõpetuseks lahendame veel 2 võrratust. Näete nüüd selle 6. võrratuse korral on siis meil järjekord veidi sassis ja 7. on siis selline, millega peame eraldi tegelema. Nii et lahendame võrrandi. Miinus 2x plus x-i ruut võrdub nulliga. Kui teile meeldib järjekord ära vahetada, siis palun tehke seda. Ja et näete, me teeme ka siin nii, et kirjutame siis x-i ruut miinus 2x-i võrdub nulliga, muide seda ei pea tegema. Ja kuna tegemist on mitte täieliku ruut võrrandiga, siis loomulikult toome x-i sulgud ette ja sulgudesse jääb x miinus 2. Ja korrutis võrdub nulliga, aga korrutis võrdub nulliga juhul, kui vähemalt üks teguritest on 0, kas esimene tegur või siis teine tegur. Nii et kui x on 0, on korrutis 0 ja kui x on 2, on ka korrutis 0. Nii et saime 2 lahendit ning märgime need lahendid arvud 0 ja 2 arvuteljele. Parabool avaneb üles poole, kuna x-i ruudu ees on positiivne arv, arv 1. Ja me otsime piirkonda nüüd, kus on siis negatiivsus või võrdumine nulliga. Negatiivsus on seal, kus joon on x-teljest allpool ja võrdumine nulliga leiab aset siis x-i väärtuste korral 0 ja 2, nii et näete, lahendi hulk on meil nüüd märgitud ja paneme selle ka siis kirja, nii et vastuseks on meil lõik nullist kuni 2-ni ja arvud 0 ja 2 on kaas arvatud. Selle viimase võrratuse korral me võime lahendada teda mõistlikult. See tähendab seda, et me võime lahendada võrrandi 2x miinus 1 korda 3 miinus x praktiliselt peast, kasutades nüüd siis asjaolu, et korrutis võrdub nulliga, kui
kas esimene tegur või teine tegur võrdub nulliga ja me saame kohe siit peast lahendid 0,5 ja 3. Märgime need lahendid arvuteljele. Ja nüüd vaatame siis, mis märgiga tuleb meil ruut liige, nii et kui me avaksime siin sulud, siis näete 2x ruutu tuleb miinusega, mis tähendab siis seda, et see parabool avaneb allapoole. Ja kuna me otsime negatiivsust, siis loomulikult meil tuleb nüüd kaks piirkonda, miinus lõpmatusest kuni 0,5-ni. Ja kolmest lõpmatuseni. Nii et paneme selle siis nüüd korralikult ka kirja. Arvud 0,5 ja 3 ei kuulu piirkonda. Ja sellega on meil võrratus ka lahendatud. Kes nüüd niiviisi lahendada ei soovi, loomulikult võib siis sulud avada. Ja kui te nüüd sulud avata, näete, ruutvõrrandi lahendamiseks saate siis 6x miinus 2x ruutu, miinus 3 ja pluss x võrdub nulliga. Nüüd koondame sarnased liikmed. Saame siis miinus 2x ruutu pluss 7x miinus 3 on negatiivne ja lahendame vastava võrrandi ning loomulikult siis saame sama lahend julga, mis saime eelmisel korral. Sellega meie videotund selleks korraks ka lõppenud.